Нилъеда лъазе къварагӀун буго нилъерго макъам, нилъ бусурбабин абизе мустахӀикъалищ руго, мустахӀикъалищ гьечӀел. Гьелъ нилъер жакъа магаги абулеб буго, партияги абулеб буго, цоги-цоги щай нилъ мустахӀикъал гьечӀолъиялъ. Аллагьас тулел гьечӀо нилъер наслабазда гъоб цӀар абизе гӀадамал. Кинха телел хӀакъикъаталда сурукъаб яшавалъул чи вугунани, Аллагьас телищ гъосда МухӀаммадин абураб хирияб цӀар абизе толарелъидал? Нужеда жеги цониги цӀаларав чиясда ГӀали кин абулеб рагӀичӀо, яги Магайин абулеб рагӀичӀо. Нужеда рагӀани цониги Дагъистаналъ гӀалимчиясда ГӀали кин яги Магайин абулеб? Кидавцин рагӀичӀо. Нилъер гьаб къарнуялъ абуна. Щибила гьавосда абулеб, багӀара гурдеги ретӀун вугунани, багӀарал хьиталги ретӀун вугунани, чӀамулеб пицӀги бугунани гъосул, гьашашараб расги бугунани гъосул, бащдаб нахъаса рахъ бахчичӀеб тӀажуги бугуна гъосул долдолараб, щибила гъосда абулеб? Гъосда щибила абизе буго гъосдаха? Малаикилани? Гьелъ Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеда дин цӀикӀкӀун бичӀчӀизе.